Praise the Lord, hallelujah, jotono kolomkam. Khristoni takhuk tai bukhuk song sini kaisa chwngno tongo. Tamni bagai Catholic rock tai satta boino 8 khlai. Tamni bagi borokni Bible Kaitor nei borokni kaisa chwngno tongo. So kebanga borokni tini chwngno tongo tamni borokni boy kebangma nei chwng hanlayo. So tini sing abonoti kisa kaham keno Simon lainai Khristoni takhuk tai bukhuk song angani video channel ni sekang ang tin norokno kaisa koimung ani kaisa koimung tongo norok ani video no support kaidi ani o YouTube channel no tai norok khalogui naidi tai norok subscribe kaidi tai norok obono share bo kaidi Jisu Kristo saka tandi norok sangsar ganangai kothuma ka hampirdi. So ang ani kaisa intention tongo o YouTube channel clock money. So ang joto joro travel kai kothuma ka hampiri manya fano je mangsak to ang thangnai no epono ang o YouTube ni bisingti bo ang Kaitor ni kothuma ka hampi nai nei ang wansogi Kaitor ni suriwi YouTube channel no clocka abuni bagi ang norok ni chuba su sanjawo ani o kokthai no khoroksatai khoroksa ni thani rohorna ni bagi norok khakwar ke share khlaima baise ani o video ro soginai ga ani Khristoni takhuk tai bukhuk song ani intention awaya YouTube ni views kabang mane ang rang income khainani subscribe kam rang income khainani ang awaya so ani intention ka obose bahake kotuma kaham tebo kaham ke pirjaknai tei Kaitor ni kok khnaya ko borong thani soginai tani bagi himale askalo jotono mobile no use khlayo jotono YouTube video bonayo pia kobrok bai sini mani kok bai kotuma kaham pirjakno khna khangankle borogu jisuno tui saimanai borogo Kaitor no yachaknai poitu bo khainai kechangta bo YouTube ro khloka kabam monogo borok khoroksa YouTube video nama bai bini langma slaijak jisuno yachagi nakha so Khristoni takhuk tai bukhuk song sini Tripura hau bo sini Tripura song lamo tamo ung sung semendia pia sini Tripura wo for first sentence Kristan tongko for first sentence Kristan tongo abon bagi Kaitor ni kotuma kaham teba pirjakna nango abon bagi ani surimung abono o YouTube ni bisenti bono borok ne langma slaijak borok Kaitor no yachak thung nei abon bagi ang norok no koinai subscribe tai share khainani bagi khoroksa tai khoroksa no praise the Lord hallelujah padi sentini sini session no begin khalalal sinai so Khristoni takhuk tai bukhuk song Bible bahake snamjaka bufuru Bible snamjaka abonoti kisa cheng semanani nango so chung elamba ni kok bufuru snamjaka abo cheng semano 293 AD wo Jisu thiman yaglo 293 AD wo poito khlaine joto takhuk bukuro Eastern ni Orthodox tamo Catholic joto no milui je borok ni thani copy je seijak tongmani agini jogo je borok seinarak mani obono kalek khaiga thumsake tai thumsake kalek khlaimani ulo o Bible no saklai rekha joto Kristan borok o Bible no use khlaimano nei so omo hakino ching Bible snamjaka oroni kisa kalek khlaija gei tai o Bible no kaisa ke snamjaka jeno poito khlaini joto Kristan borok o boino poriwi borok Kaitor no kaham ke semanani bagi tai borok ni poito krak nani bagi nei o boy kaisa snamjaka tai chin borok ni poito raknani tai Kaitor no kaham ke sinani bagi just temporary o Bible no kaisa snamjaka praise the Lord hallelujah ke tabuk sungmung obo puila Bible snamjak pro apro koita Bible tong koita books tong abon kaisa sungmung ke tabuk sung kok bang layo norok ni boy ta masuk kotor taun ne basuk ke bang pia tabuk sung historical mane live buma sung kisa seri nalane jepro Catholic Church kaisa organize kaika meeting kaisa council meeting joto poito khlainai bo joto Jisu Kristo no poito khlainai tamo alada denomination joto no ringka kaisa jagao meeting aba council achoknani bagi abo gangangke 382 sonno 382 AD wo the Synod of Rome bo kaisa chini Catholic Church organize kaika joto poito khane borok no ringka o Bible no tui kok sanani bagi ga obonia glo the Council of Hippo 383 AD wo the Council of Hippo ne kaisa songsajaka aprubo joto no thangi oro kok lamchablaika o Bible no tuino kok lamchablaika kebang apru kok salaika kebang ma tam naraknai tam naraga kebang ma tuino kok salaika ga haina hai Council of Carthage abongangke 397 no songsajaka ga abonia glo ga haina hai second Council of Carthage ne snamjaka 419 no so obon ya gulong gang ke apuru gang ke
o meeting ni bisingti a council poito kane joto Christian no council ni bisingti a Bible no saklai rekha joto Christian borok o Bible no use khlainai nei apru ngangangki joto council of finai joto poito khlainai Christian rok je Catholic decision nanmani je Bible je remani je boys namani babak no chachakha tai accept klaika hinga apru ngangangke o satta boi botonga apru total 73 books tongo total 73 books apru 66 books ya pia 73 books tongo puila Catholic Bible senam pro puila je release kaijak pro 73 books tongo so Kristoni takhuk tai bukhuk song ama haikeno joto Kristen joto poito khlainai borok Jesus no mungna poito khlai suri tongnai borok o Bible no 1100 bosor jorotei borok use khaika 1100 bosor jorotei use khlaika gipia bufru obonotui tewisa haina hai problem engkha hangangke jeng sema Martin Luther so Martin Luther sabo Martin Luther bo kroksa Capuchin congregation kroksa father tai bo church ni doctrine tai bo belai kana educated tai belai kana theology belai bini kaham tai bo kroksa Germany so bini kaisa debate engkha 1519 kroksa father by tai Catholic Church by bini debate engkha tamno tinor saideman so o satta books o 2 Maccabees 1 Maccabees Judith Tobit Sirach Wisdom Barus satta boi tongo a satta boi ni 2 Maccabees ni chapter 12 no tui kisa kok banglai kham so o 2 Maccabees ni chapter 12 ro sijak tongo pargatori no tui sijak tongo pargatori no tui sijak tongo tamusaka thimani ya glob sungsok ganang borok thui thangphano pia borok ni bai Kaitor ni thaniwa suri khangangke Kaitor nakar ma bai borok ni sumsok nakar jagi borok chukna haot thangi mano nei a kaisa kok sijak tongmani obono tui borok kok banglai khete obono tui ne debate cholikha so apurung gangke Martin Luther bo personal bo belai educated bo sakbai thang Bible sikha o Bible no bo simani sifuru a satta boi no bo norkha tai Esther bo norkha tai Daniel ni the last chapter obono bo norkha a dragon no tui tai Susana no tui bo obono bo norkha tai bini muchungmate ke kaisa Bible snamkha abong ke 66 books satta boi nori 66 books snamkha a 66 books no tabuk joto Protestant rok obono no use khai tongo tabuk singji je chini Triprawo je BCI ni je Bible tongmani a Bible bohina Martin Luther je seiklangma bartim thon je snam klangmani o satta boi norjak 66 books no cheng use khlai tongo so Kristoni takhuk tai bukhuk song obono rok semana nango puila o 73 books tomano pia 16th century wose a 7 books no nori rizago Protestant norkha te Martin Luther abuno norkha tabuk je Protestant use kai tong abo je Martin Luther o satta boino kibu je sinamane o Bible no chung use kai tongo praise the Lord hallelujah so Kristoni takhuk tai bukhuk song abuni bagui no tini chung sanani muchung maningka abose so abunoti as confused ingui lab greino tabuk je Protestant no Bible tui tongmani abubo kathar Bible no tabuk je Catholic rok Bible tui tong or bahino abu kathar Bible no haifa no Catholic ko ngangke a satta books tongo tai o Protestant no ngangke a satta buino mane satta buino nori rejaka so church ni doctrine kisab felai thangka so Kristoni takhuk tai bukhuk song obono ferlai mong Catholic by chini tabuk Protestant ni felai mong obono Catholic go 73 books tongmane abo 15th century jorate obono use khlaijak phaika church so joto Christian obono use khaika pia 16th century ni simise a 66 Bible nokhoro 66 books Bible nokhoro abo ngake King James version kaise English be translate khaijaka obo ni simino sengnani chengkha o 66 books Protestant ni Bible joto jaga wono so Kristoni takhuk tai bukhuk song aboni bagino belai kana important ninga ki abonotui ching kokbanya tongkhano chao abonotui ching kokbanya tongkhano chao so khazani takhuk tai bukhur abon bagina ang norok no tini abon share khana muchingo norok khakai bujui man khana nei tani bagi male abono Bible ni historical so Martin Luther se men bobini chaja gyangai bini theological ni bisinti chaja gyangai bo
satta boin nori bo tai 66 books no tai snamka Old Testament 39 tai New Testament 27 bo maike snamka pia puila Bible snamjak pro pura joto Christian poito khaine rok snam pro meke Old Testament 46 New Testament 27 so mililaiza tongmani se pia Protestant tabuk je use kamera bong anke je Martin Luther bo sakbai tang wansoge silangmani abono se so sakbai tang bo je wansoge je theology claimani ulo o satta boino noroi bo o 66 books namani obose tabuk ching je use khaidongman praise the Lord hallelujah